Таатта Харбалааҕар орто үөрэх кыһата уонна оскуола холбоһон 2018 сылтан Амма Аччыгыйын аатынан Харбалаахтааҕы үөрэхтээһин холбоһуга буолбуттара. Быйылгы үөрэх дьылыгар Уһук Илиҥҥи уокурук социальнай-экономическай сайдыыта диэн программанан үбүлэнэн икки мастарыскыайы арыйдылар. Үтүмэн киһиэхэ эдэр саас үтүө өйдөбүллэрин эргитэр уруккута Харбалаах училищета, онтон лицейэ, билигин үөрэх холбоһуга биһигини бастыҥ сонуннардаах көрүстэ. Дьиэ-уот хара ааныттан тупса сандааран саҥа тыын киирбитэ тута харахха быраҕыллар. Тэрилтэ Уһук Илин сайдыыта диэн программаҕа кыттан 19 мөлүйүөн 184 тыһыынча солкуобайынан үбүлэнэн, үөрэх уонна уһанар, чочуйар тэрилинэн толору икки мастырыскыайдаммыт. Бу билигин биһиги Литейный мастерскойга киирэн турабыт. Ол курдук эһиги болҕомтоҕутугар бу манна оҕолор сүрдээн диэн тааралаахтык көмүс тугар уһуллан тахсыахтаахтар. Бу биһиэнэ туох профессия буолбакка специальноһынан хайанар. Ол иһин бу онус кылаас кэнниттэн биэс оҕолорбут эһиги болҕомтоҕутугар дьарыктана олороллор. Коллектив арочнай тутууну төрдүттэн тупсаран манна иккис тыа хаһаайыстыбатын техникатын көрөр-истэр, үөрэтэр мастырыскыайы аспыттар. Уралис уонна Беларусь трактордара сэргэ от охсор, отур улуоннуур, хортуоппуйу олордор уонна хостуур техникалар кэлбиттэр. Тыа хаһаайыстыбатын специалистэрэ буолуохтаах 15 оҕо баччалааҕы үрдүттэн олорон үөрэнэн, сир үлэтигэр сатабылы баһылыа турдаҕа. Оҕолорбутун бу тыа хаһаайыстыбатыгар сөп түбэһэр техникаларга үөрэтэммит, бэйэлэрэ анал идэлэрин ыланнар дьиэлэригэр уоттугар баран үлэлииллэригэр элбэх билиини-көрүүнү бэйэлэр манна илиинэн тутан-хабан үөрэнэн тахсан барыахтара диэн биһиги олоннук туох бу мастерскойбут сыаллаах-соруктаах. Үөрэх сайдыы туһугар үлүмнэһэр үлэ-хамнас үтүө түмүктэрдээх, ыччаты тыа олоҕор, сир үлэтигэр сыһыарар баһаам хамсааһын хайҕаллаах эрэ буоллун. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Харбалаах,